Okay, good day everybody. Welcome back with me, Mr. Robert, in Methodist 2 channel. Yeah, today we learn about narrative text. Yeah, after long time no see, we meet again here, and without any longer, we'll study about writing. And now we'll write about narrative text. How? Yeah, writing sometimes some people say it's difficult, but we learn now, and I hope it will help you and make you easier in writing. Okay, today we'll write or we'll study about narrative text. In narrative text, some people must understand the first is the use or the purpose of the narrative text, and then the next is the kinds of the narrative text, and then the third is the generic structure of narrative text, and the fourth is about the language features that we use in narrative text. Okay, for the first, we'll study or we'll learn about the purpose of narrative text first. What is the purpose of narrative text? Yeah, anybody? Okay, the purpose is very simple. The purpose of narrative text is to amuse or to entertain the reader with a story. Jadi in Indonesia, kegunaan dari teks naratif ini adalah untuk menghibur atau membuat pembaca itu terkesan dengan cerita yang disampaikan. Kemudian, macam-macam kinds of narrative text. There are so many, ada banyak-banyak, ada bermacam-macam. And the first, mungkin dari personal experience, from the personal experience, pengalaman pribadi. The next is about fairy stories, tentang cerita-cerita peri kayak gitu. And then fables, it's about the animals. And then legends, legenda tentang suatu tempat. Myths, mitos-mitos. Romance, mungkin tentang ya romansa-romansa. Mysteries, misteri-misteri sesuatu. Science fiction tentang karangan yang bersifat di masa depan, lebih bersifat ilmiah, science gitu, science fiction. And then horror stories, cerita-cerita horor. And then adventure stories, cerita tentang petualangan. Historical narratives, tentang cerita-cerita bersejarah. Dan slice of life, mungkin sepotong dari kisah hidup seseorang, bisa juga. Next, the generic structure of narrative text. Jadi susunan dari teks narasi itu apa? Yang pertama adalah orientation atau pengenalan dari karakter, tempat, dan waktu. Introduction of character, time, and place. Jadi di bagian ini kita bisa mengenalkan siapa tokohnya, di mana tempatnya, kapan waktunya. And berlanjut ke sudah pengenalan, kita lanjut ke complication atau di mana conflicts happen. Di situ mulai terjadi konflik. Ketika terjadi konflik, itu ada macam-macam konflik yang akan dibahas di sini. Yang pertama adalah mungkin physical conflict. Jadi kalau kita ngebahas tentang physical conflict, adanya kontak fisik kayak gitu. And then natural conflict, maybe about there's a relating to the nature, tentang alam. Jadi konflik yang berkaitan dengan kekuatan alam. Kemudian social conflict yang berkaitan dengan kebersamaan tetapi mempunyai kepentingan yang berbeda-beda gitu. And then psychological conflict, permasalahan muncul ketika berhadapan dengan dirinya sendiri atau perang batin ya, kayak gitu. So di dalam complication itu biasanya terletak dimuat konflik-konflik yang ada. And then sudah ada konflik, maka kemudian ada resolution. Resolution yaitu conclusion, kesimpulan, way out, jalan keluar, dan closing juga penutupnya ada di situ. Kemudian ada reorientation, yaitu masuk ke dalam the moral value of the story. Jadi pesan moralnya apa gitu, dari cerita itu mempunyai pesan moral apa. Next, masuk ke dalam language features.
fitur kebahasan apa yang biasa terdapat dalam kalimat dalam teks naratif. Kita biasa menggunakan dalam bahasa Inggris yaitu simple past tense. We use simple past tense. Understand about simple past tense? Yeah, if you don't, you need to learn about simple past tense first. And then adverb of time, keterangan waktu seperti long time ago, once upon a time. Jadi ada keterangan waktu. Kemudian and then sometimes there is a direct dialogue between the character in the story. Ada cerita atau dialog langsung antar tokoh di dalam cerita tersebut. Nggak apa-apa, dimasukin juga bisa. Misalnya ada percakapan antara aku dan dia, nah itu bisa dimasukin di situ. And then kita masuk ke dalam contoh dari narrative text. The example of narrative text. There are so many example you can find in the internet. You can googling it. Yeah, you can choose it which one is the easier for you. Jadi kalian bisa pilih mana yang paling mudah, kalian bisa pahami, atau nanti kalian bisa membuat cerita naratif sendiri, mungkin berdasarkan your personal experience kayak itu. Jadi contoh yang aku kasih hari ini adalah tentang True Friends. Kalian bisa membaca, kalian bisa lihat sendiri. Okay. Once upon a time, there were two close friends who were walking through the forest together. They knew that anything dangerous can happen anytime in the forest. So they promised each other that they would always be together in any case of danger. Nah, translate-nya gini. Jadi suatu ketika itu ada dua orang teman dekat yang bersahabat gitulah, yang jalan-jalan bersama di hutan. Dan mereka sadar bahwa bahaya itu bisa kapan aja terjadi kalau di hutan. Jadi mereka berjanji satu dengan yang lain, mereka akan selalu bersama dalam situasi yang berbahaya gitu. Suddenly they saw a large bear getting closer toward them. One of them climbed a nearby tree and at once, but unfortunately the other one did not know how to climb up the tree. So being led by his common sense, he lay down on the ground, breathless, and pretended to be a dead man. Tiba-tiba mereka melihat beruang yang sangat besar mendekat ke arah mereka, dan salah satu langsung memanjat pohon yang ada di dekatnya. Tapi salah satunya tidak tahu gimana itu memanjat pohon. Jadi dengan dipimpin atau mengikuti ya instingnya, dia berbaring di tanah, tidak bernapas, dan berpura-pura menjadi orang mati kayak gitu. The bear came near the one who was lying on the ground. It smelled his ears and slowly left the place because the bears do not want to touch the dead creatures. After that, the friends on the tree came down and asked his friend that was on the ground, "Friend, what did the bear whisper into your ears?" The other friends replied, "Just now the bear advised me not to believe a false friends." Jadi beruang tersebut datang ke orang yang sedang berbaring di tanah, mengendus-endus kupingnya, kemudian dengan perlahan dia meninggalkan tempat tersebut karena beruang tidak ingin menyentuh makhluk yang mati. Sesudah hal itu tersebut, teman yang tadinya di atas pohon turun dan bertanya kepada teman yang di atas tanah, "Teman, apa yang beruang bisikan di telingamu?" Kemudian teman tersebut menjawab, "Mulai sekarang beruang menasihati untuk tidak percaya kepada teman palsu." Karena ya mungkin dia sakit hati karena ditinggal naik pohon sedangkan dia nggak tahu naik pohon. And then resolutionnya, resolusinya di sini yaitu moral of the story. Jadi kita moral nilai moralnya apa? Jadi a true friend is a friend indeed. Jadi teman itu membutuhkan teman yang sesungguhnya. Seperti itu. Bisa jadi
A true friend artinya agak sedikit ini, jadi kita bisa menyimpulkan sendiri. Jadi menurut kalian bagusnya gimana kayak gitu loh. Nah, atau mungkin bisa juga kayak gini, seorang teman sejati yang kita butuhkan tersebut adalah teman yang sebenarnya. Nah, bisa jadi kayak gitu. Jadi teman sejati adalah teman yang sebenarnya. Jadi sebagai teman, ya kan tadi udah janji bersama-sama, ya bersama-sama kayak gitu loh. Jangan satu yang ninggalin gitu. Nanti kan jadinya nggak enak gitu. So from this story you can learn a simple, ya sebuah simple lesson about this life ya. If you have made a promise, kalau kamu sudah berjanji, ya you have to feel that promise. Jadi kalian harus memenuhi janji tersebut. I think that's all about the story, and things that's all about writing the narrative text. I hope you will amuse, or you will, ya at least you understand lah gitu about the moral about the story. Jadi kalian, ya saya harap kalian bisa paham lah maksud dari naratif teks itu apa kayak gitu. Okay, that's a lesson about writing narrative text. So I hope you understand. However, just simple. However, you can find another source that is interesting. Okay, it's okay, but at least I give you a simple lesson in writing narrative text, and I hope you understand. You can try it. You can start to write. If you don't know, if you don't start to write something, jadi kalian nggak akan tahu kalau kalian itu belum menulis sesuatu. Jadi cobalah kalian tulislah. Ya, I hope your writing will be famous. Nah, jadi tidak usah terlalu panjang lebar. I think that's all from me. You can